Gaman að fá þig heimsókn. Takk. Og ég mundi allt í henni eftir kortunum hérna á borðinu frá henni Siggu Kling. Já, já. Ég búin að gleyma því dálítinn tíma að láta fólk draga, sko. Já, hún góð vinkona mín við, ekki? Frá því ég var út á Altanesi. Alveg rétt. Eru þið alltaf að láta þið draga? Og svo átti að eiga kortið, sko, þegar þú ferði. Það ekki þetta. Heyrðu, þú verður að lesa. Ég sé ekki raskat sko þegar ég gleraði hann að lausa. Besti kafli í lífi þínu að hefjast og þú ert rithöfundurinn á þeim kafla. Nákvæmlega. Ég heldur betur til í þetta. Tekur þetta með þér? Já. Sigga, hún klikkar ekki á því frekar að þetta. Hún flott. Já, já, gaman að talandi ég svo gaman að svona fólki sem að hérna... sem ekkert alltaf mikið að pæla í áliti annarra og gerir bara það sem það vill og fer sína eigin leiðir. Já, ég segi það of sko með sjálfa mig sko að ég tala það sem ég geri að ég geri það sem ég tala og tala það sem ég geri. Nákvæmlega. og það, bara það hefur reist mig vel sko. Hefur alltaf verið svo þess? Nei, ég það var eiginlega eftir ég hætti að drekka sko, þá tók maður svona gott grúski sjálfu sér sko því ég var svo geðvíkislega feimin okay. því ég hætti að drekka sko maður átti að sér á þá sko þegar maður labbaði niður laugavegin maður þekkti sko alla gangstétta hellurnar sko uh-huh. og svo þegar maður svona var bent að hafa að líta upp sko eftir maður fór svona að vinni sér að þá var þetta bara allt önnur borg allt önnur hús sko þú veist en þarna Við ætlum að tala sko, svolítið söguna þína og hérna, ég fekk ábendingum að fá því viðtalum frá frænku þinni já, okay. og ég þurfti ekki nema bara að sjá alla listan til að sjá að þetta veri áhugaverðu viðmæli. Já, ég er ógæslega heppinu, sko, áttu óbóðslega skemmtilegt líf, sko, erfitt, drullu erfitt á köflum, en ógæslega skemmtilegt, sko. Er það ekki oftast, sko, þú veist, hluti af skemmtilegu lífi að það sé erfitt á köflum, menn það lítur að vera? Jú, ég trúi því, sko, að... þó að sé kannski dálítið ósangjart að segja það sko en þarna erfiðustu tímarnir eru oft bestu tímarnir þegar frá líður sko oft þá bara gerir maður sér ekki sko grein fyrir hvað maður að læra á þessu því að sársaukinn svo mikið þú veist, við að keyra í gegnum kannski einhverja slæma hluti sko og ég trúi því að allt sem kemur upp á í lífinu er manni til góðs það bara stundum er rétt að koma auga á það sko. Já, einmitt, ég var að setja í loftu viðtal við hérna Við strák sem að sagði mitt, hann sagði lífið meistaraverk uh-huh. og það líka meistaraverk að fá að líða illa. Já, þetta bara, þá kann maður, ég sem sagt nær maður kannski að meta betur góðu tímana, sko. Einmitt. Gæti verið, já. Mér langar svolítið að byrja bara á, þú veist það því að mér, það þessi framkvæmda gleði sem alveg augljós, sko, ef maður horfir á það sem þú hefur gert uh-huh. og bara veitingastæðirni sem þú varst að reka og framkvæmda gleðin í kringum að byggja hús og alls konar. Já. Er það oft, sko, samofið því sem var kannski á þínum tíma minna talað sem er bara ADHD og ofvirkni, þú veist, maður sér oft, sko, stráka sem að fitta kannski ekki inn í skólakerfið. Sumir þeir enda bara í fangelsum með eitthvað en aðrir ef þeir ná að beisla orkunni réttan farveg enda á að einmitt afkasta alveg ótrúlega miklu Varst þú þannig típa? Alveg örugglega sko og þarna, ég var alltaf svona með einhverja háar hugmyndir og var alltaf að smíða og rífa í sundur og setja saman ég nú svo heppin sko ég fættur uppalinn í Kópavogi og þarna, þegar Kópavogur var bara hálfgerð sveit amma var bóndi þarna meira að segja sko. Það var næst í bóndi í Kópavogi það sem Toyota og Biko það var þarna, svona fyrir ofan Lund sveitabýli og hún átti þar skika sko, sem hétt Berjahlíð og þetta var svona þegar og ég fættist þarna á svæðinu sko, og þarna er uppalinn og þetta var svona mörgum iðnaðar og íbúðasvæðis og þá sko þegar maður var krakki þá var maður búin að koma sér svo vel allstæðar hjá öllum iðnaðar köllónum og svona sko fekk að fylgjast með öllu og læriði helling á því sko og svo var maður náttúrulega alveg snar ofirkur í að gera eitthvað ég man þegar þarna pabbi og mamma fengu sko lítasjónvarp í fyrsta sinn þá ég sannlega verið svona 7 ára eitthvað svo leið sko
og þarna það var inn í stofu og við krakkarnir komum að til að fá að sjá og þá var ég stoppað þar af Bogi, þú mátt ekki rífa sjónvarpið í sundur það var því að það var sko brauður í starf allt maður, þú veist, alltaf vildi sjá hvernig þetta virkar sko. Já, það, já, ég var alveg, alveg og ég ennþá sko fastur í því ég verð að fá að vita hvernig hlutinni virka og bæði sko mekanískir og andlegir sko og það náttúrulega erfiðara með andlegu hlutina því það ekki þetta rífa nýtt og sjá það sjónrænt sko Nei, mitt, en það náttúrulega hérna, og það náttúrulega svo stóra spurningar eins og bara þú veist hvers vegna maður hér og hvað líf eftir dauðan og allt þetta sko Já, já, og eftir hvað maður veit meira veit maður minna í raun og veru sko Í raun og veru. Við komum kannski aðeins inn á þá eftir, sko, við ætlum að tala aðeins hugvíkjandi efni og annað. En hvað hérna, hvenær, sko, talarum þetta með að rífa hluti sundur og einmitt bara, hérna, ekki rífa sjónvarpið sundur, að hérna, gerist það fljótt að þú ferð að finna, þú veist, þú fyttir ekki inn í menntakerfið og sem hluti af því farir að fara í einhverja óreglu eða eitthvað svo leist. Já, það er, sko, í barnaskóla að þá lagði ég alveg rosalega mikið á mig til þess að sko að kennarinn í ránaði með mig að læra sko fyrir kennarann og þarna það voru bara allar einkarnir sem svona illa gefin eða í þeim einstu húðlatur sko og svona svipa leiti og þegar ég fór úr barnaskóla yfir í gagnfræðaskóla þá að þá sem sagt gafst ég alveg upp á þessu, sko. Þetta var ekki þetta að virka, sko. Og meira að sé reikning, sko, þú veist, maður sá alveg útkominu og dæminu og var alveg með útkomuna, en fyrst maður gerði ekki eftir einhverju réttri aðferð og þá fikk maður rámt fyrir þetta allt saman, sko. Svo maður alveg bara, þetta ekki fyrir mig. Og þannig að þá fór maður að vera svona í mótþróa til þess að fá virðingu hjá vinum og kunningjum og svona að þá var það bara upp á þetta sem inn og svona löggu at og hengunum kunningjarnir alltaf út í auðbrekku sjoppu svona 12-13 ára þar sem að byrjaði svona fyrst að drekka og svo leis og voru í einhverju endalaust í einhverju löggu at í kveikjandi bílum og ég veit hvað og hvað sko það var, sko, var ekki hirtur einu svona kvöldi þá vantaði eitthvað inn í rútínuna sko þarna já svo svona 12-13 ára eiginlega þegar ég var í Gaggó sko að þá ég, byrjaði ég þá var svona sniffar aldur í gangi og þarna menn var að sniffa var krómværi, það var eitthvað sem áttu að sprauta og króm til að verja það og ég prófaði þetta og þetta var alveg sko þarna komst maður í annan heim sko þarna var fríðu fyrir öllu áreitinu og sko Þannig að ég fór alveg á bóla kaf í þetta, sko, og það var búið að, sko, setja banna á mig öllum bensinstöðum, fekk ekki hennar krónvara kiftan og löngu hættur að fór límkift, sko, þannig að maður fann það út, sko, að bensín virkaði svona líka, sko. Wow. Og þannig að, sko, ég var, það var aðal sniffi dæmið hjá mér, það var bensín, sko, ég var upp á hvern einasta dag, oft sko nokkru sinnum að dag kannski í bara öðrum heim í einhverja klukkutíma sko hverjum einasta dag í 2 ár sko maður hljópa heim í löngu fríminútunum sko og sniffaði og kom svo bara út og skakkur upp í tíma og kennarinn að röltum á bleikum og grænum spörfuglafótum og maður alltaf trillast úr hátri og tekin og fleikt út og ekkert meira með það sko þetta var allt eftir þessu sko og ég byrjaði að sniffa með svona kunningjahóp En og þeir svona urðu hrættir og hættu fljótlega, sko. Þá fór ég og fór að einangra með af á svona, sko, í þessu sniffi og dóti, sko. Og maður var innan svarkja sjóra, ningja og djöfla og allskins fyrir Er þetta, hérna, sko, því ég held ég hafa aldrei tekið viðtalið, ég hef náttúrulega tekið viðtalið fólk sem hefur gert mjög margt, ég held aldrei talað sniffa nei, lím sko. Ég man eftir þess að þegar ég var unglingur það hefur sannlega verið mitt sko aðeins og eftir sko þinni kynslu og þá verið að vara okkur við þannig að okkur voru sýnd myndbönd í skólanum af einstaklingur sem hefðu farið mjög illa út úr þessu og enda bara eins og hálfgerð græmmeti sko. Nei, mitt, ég man eftir því líka sko. Ég man eftir að mér var sýnd þetta sko og maður bara, já, ok, hann óheppin og ekki neira með það og svo bara áfram
En þú veist, maður hugsar bara um þetta núna, bara sniffa króm var, þetta hljómar eins og eitthvað sem ætti ekki að fara inn fyrir líkamann, sko. Nei. Og þetta, sko, þetta var bara alveg eitur, sko, og líka þegar maður var í þessu bara til að nota þetta sem efni til að flýja umhverfið, til að bara flýja í annan heim og að þá ef maður þá hugafærið líka sko svo vitlu stillt inn og þessar opsjóni sem að sjá þetta var allt meir og minna bara svona í skemmtipakkanum sko En það eru þetta lýsir sem er sko kennarana með hvað það eru bleikar spörfugafætur og sjá eitthvað að sjóran ekki döfla, er þetta þá þú veist áhrifin að því að sniffa líf er þetta eitthvað konar eins og psychedelic örlítið er þetta róandi nei, jú þetta er aðeins róandi sko svona, þegar ég var að sniffa þetta vannarlega sko þú veist þá þegar og krakkarnir voru að sniffa þetta með manni fyrst sko, þú veist vinirnir að þá svona fór svona, að breytast hljóðu kom eitthvað sum síðan kom bara eitthvað svona algjör aldimma og maður misti meðutund eitthvað tíma svo opnaði maður augun og þá var maður bara allt öðrum heim sko. Þá var bara allt umhverju breytt og eða það var rusla á gólfinu þá var raða því öll upp í flott munstur og svo leið sko. Og ég trúði því sko, því ég var búin að vera í þessu í nokkra mánuði sko, ég trúði í raun að þarna Þetta var raunverulega heimurinn, hitt var í feik út í að hann var svo erfiður og það var svo erfitt að feysa venjulega heimur, sko. Og ég var þarna á sko, því að maður sniffaði þetta svo rosalega mikið, sko, að ég var farin að stama og búin að einangar mig frá öllum krökkunum, sko, bara var í mínum heimið þarna, sko. Þannig að þú hefur orðið bara ríkalega fíkin í þetta? Já, mjög, alveg, sko, og þetta var mjög mikil... fíkn sem ég var með í þetta sko. Hvað er það fyrst og hans bara fíkn í að einmitt losna út úr já, þessum heimi, sko. Losna út úr þessum heimi já, hér já, sem var svo erfiður og var svo mikið áreiti sko. Og maður var hrættur við sko. Þú horfði tilbaka þú veist, er ekki hérna að því þú sniffa svona mikið lím er ekki, þú veist er ekki heppin þetta að hafa ekki farið verð já, það er eitthvað sko eitthvað máttúra og öflugra en ég sjálfu sem hefur haldið venda hendi yfir mér þennan tíma sko því að ég hef alla fórsöndu til þess að hafa gjöra eyðilegt með á þessu sko og svo meira sé sko ég eftir þessi tvö ár að þá náði ég að hætta þessu sko ég, það er kannski ég gaman að segja frá því að ástæðan fyrir því að ég hætta þessu að ég sko sati þetta ég hafði verið búin að byggja með dúfukofa og svona maður var alltaf búið að setja til ykkur skjól og svona og þar sati ég inn í og dúfurnar voru farnar og svona sko og þetta verið sannlega svona 72 eitthvað svo leið sko og þá þegar ég fór að sniffa semst ég var með mótuhjól maður var komið með mótuhjól svona til að gera við og svona til að kófera líktina því maður var alltaf líktað af bensíni sko og ég hafði tekið svona litla kókflösku með bensíni sem að blanda með súmi sko það er svona olía sem að blanda því og ég var búin að sniffa eitthvað og flaskan var þarna fyrir fram að mig og svo þegar maður fer inn í hinn heiminn og maður alveg býtu hvað er ekki að skjóa þá komu litlir bláir kallar með hvíta húfur og voru hlaupandi og dansa þarna á hillunum þar sem voru fyrir dúfurnar sko. Og maður alveg, wow, þetta er æðu, þetta var áður en ég að sé strumpan eða nýtt, sko, þú veist, ég hef ekki sko, heyrt það að sé myndaðin eða nýtt, sko. Þetta klikkan. Já, þetta var voða gaman, sko, og síðan kemur eitt strumpurinn og hellir einhverju svona svo glimmer dufti sem fer hún í flöskun og maður sér alveg slæðurnar þetta er að blandast. Maður sagði, wow, nú verður eitthvað sko ekstra gaman og tók það og sniffaði það sko, þá bara skeið ekki neitt. Og ég alveg bara, hvað er að skeið maður? Og þá leiti ég hendurnar á mér og væri, þá var ég allur honum blár. Og svo bara næstu 20 skipt og eftir, þá eina sem skeiði að ég sá mig bara bláan. Og einhvern veginn fekk ég það í hausinn sko að þetta var bara sem sagt áður en maður nú var ég að drepa með þessu. Já, ok, þannig að þetta verður til svo hættir já.
þetta var til sétti. Hvernig var að hætta sko því maður eru náttla mikið heyrt þú veist bara hætta á áfengi, hætta á kókaíni. Hvernig er að hætta á þessu? Það var ógeðslega erfitt sko því að fíknin var orðin svo mikil í þetta. Og þarna og sko stundu þegar mér fannst sko bara alla taugar að vera að rýfna út úr líkamann sko bara þú veist 13 ára gæi sko þú veist og engin skilningur maður gat ekki tala þetta við neitt sko. Nei. Og þú svona þegar fannst alla taugar að vera að rýfna út úr líkamann á manni sko að það var nóg að bara setja nefið einu svona bensíntanki og taka bara eitt sniff ekki meira og þá róaðist maður niður sko. Og þarna þetta var alveg hrikalega erfitt sko og svo fékkstu þú okkur hjálp þegar varst að hætta? Nei. Þetta var náttúrulega bara barnafíkt, þú veist, álitið og engi talaði þetta og bara feimnismál og svona, sko. Mm-hmm. En svo svona eftir þetta, þá fór ég að svona aðeins að samlega skunningjór mattur og svo leið, sko. Mm-hmm. Tók svona undabila ár og þá hafði maður verið svona 14 ár og þá byrjaði bara að sé helgadrykja, mm-hmm. þú veist, að brugga og eima og brjótast inn í skóla, stela fjörlurritun og spiritus og síja hann í gegnum lifja kól og svona sko Býtu segið þetta fyrir það var hérna á þessum árum sko það var ekki komið svona ljósirritunarvél, það var eitthvað svona fjörlurritunarvél sko þetta var handsnúið og það var settur fjörlurritunar spiritus sem var svona fjólublár og nýtt að ógjast lítla líktandi og þú veist, þegar maður fekk blöði maður alveg sko spýra lítið að blöðunum í kjenslutíma sko og þarna, og einhver önnur ógæslega líkt sem var með þessu sko og maður sko brösti inn í skólana í Kópavogi og inn á kennarastofuna til þess að náu svona 4 lítra eða 3 lítra dunga þessu sko og svo var þetta síjað og allir kunningjarnir í kærfinu bara á hillir í sko Þannig að þið voru að drekka þetta eftir að maður búið að síða þetta? Já, algjört jöfessis við bjóður sko sí. Og ekki hefur hollustunni verið fyrir það Ég bara þegar sko. Þessi hluti sem hún er að segja núna þú hugsaði sko að því þar svo oft verið að tala um að sé allt á leiðinni í verri átt sko Já Og þú hugsa maður núna bara hvað sko þetta vera stanslust að lenda í löggunni vera sniffa lím, vera að drekka þetta Þetta er allt sem að blaðamál í dag sko. Algjörlega sko það væri sko búið að loka maður fyrir löngun og stofnum, maður var reynda skítrættur að lenda í sko hvað hétta, unglinga eitthvað þú veist, en ég slapp við það sko ég veit ekki eitthvað neginn, bara hvort maður var mjúkmáll eða náða félita eða eitthvað sko þú veist, allir hafði ekki lenda okkur upptöku heimili og svona dóti sko mm-hmm. því að svo var maður sko líka að þarna brugga og eima það var einmitt eitt kunningi minn sem ég hitti núna um daginn, hann var að minna með það sko þá einmitt hefur verið sennlega svona 15 ári eitthvað svo leið sko að þarna þá var að gera húsleit heima og 200 lítra tunnur að gambra sko, þeir voru reyndar að leita bensíni sem að við höfum verið að stela annað staðar og þarna einn fundur landan maður og þarna þá hafði ég sko verið einmitt að brugga og eima og selja engri krökkunum í hverfinu sko og sjálfur eitthvað 14-15 sko. Vá. Þetta er allt búið að gerast bara þegar þú ert ekki nema 15 ára gamall. Já og þá einmitt í þessu þegar þessi landi fannst þarna heima sko að þá var leynilögan í Kópavogi Ási Bond sem var kallaður sko að þegar húsleitin var ekki heima þá komu þeir þarna og þá átti ég ástin 47 þá var bíladellan komið strax sko mm-hmm. og ég hafði sko smíða stórt kar úti og sem sagt klætta með treyjaplasta innan og fyllta með þarna saltsýru til að leysa riðið af og þú saltsýra það má ekki eins og selja þetta orði núna sko ja, þarna var með opið kar bara bak við hús sko svona eitthvað 200 lítra kar sko og þarna og var nýbúin að kaupa eitt svona 50 lítra brúsa sko og Ási kom þarna og hann var í kjallatröppunum og það er hvað er þetta? Að þú þarft ekki að tekka á þessi, þetta er ekki bensín og hann náttúrulega hlusti ekki það með skrúaði þappan af og stakk nefinu á hann í og tók sniff sko og skust alveg aftur á bak sko og kom alveg reykur út og það er ógæslegt að maður fer alveg högg í lungun af, ef maður finnur líkta svona síru sko já. Og þarna og hann var orðinn hálf blár hérna og yngdist í kjallaratröppunum með löggurnar yfir sér og svona svo þegar hann náði andanum alveg hvað djöfullin er þetta? Ég sagði þér og þurftir ekki að tjekka á þessu þú veist alveg
glerharður sko. En lendir þú ekki dýð og segja þú bara segja að það var að lýsa þessu öllu en síðan hérna og að vera með löggunum varst ekki var ekki að setja þig í fangelsi það? Jó jó þarna í þessu tilfelli að þá Þessi þáttur áskriftaþáttur. Inni á sölvitryggva.is fá áskrifendur aðgengi að öllum útgefnum þáttum, aukaefni og nýjum þætti í hverri viku.